amaboko yanjye ni wowe nzabanyarambuye nimpfukamisha amavi yanjye ni wowe nzabamfukamiye n'indambarara sinkaririmba ni wowe nzabangiriye kuko ineza yawe nayibonye mu bihe bigoye mu gihe nari nabuze uwandengera mu ruhande rwanjye ni wowe nakebukaga nkabona. Haleluya, haleluya, haleluya. Haguruka dusome ijambo ry'Imana. Tusimame tusome neno la Mungu. Sote tukisimama tukiheshimu neno la Mungu. Nasaba bicaye ngo bahaguruke. Banaikala uwe mgonjwa, mjamzito, mzee. Iyo perezida yinjiye muri pote wanasimamaka wanaenda kumpokea. Ntabwo turi busome ijambo ry'Imana hari umuntu ukicaye. Hatutasoma neno la Mungu na mtu angane na ikala. Ndetse niba hari ubutumwa ururimi turimo kuvuga. Akose kama uko nasikia hii lugha tuko nasema. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yosuwa 24. Tusome kitabu cha Yosuwa 24. Umurongo wa 20. Mstari wa 20. Tusome izina rya Yesu. Amen. Kandi nimwimura Uwiteka mugakorera imana z'abanyamahanga azahindukira abagirire nabi abarimbure nubwo yari yabagiriye neza. Amen. Tugiye gusoma tena mu Bacamanza. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ibice 6 sura 6 umurongo wa 8. mstari wa 8. Tusome izina rya Yesu. Amen. Uwiteka abatumaho umuhanuzi arababwira ati, Uwiteka Imana y'Abisirayeli ivuze iti, nabakuye muri Egiputa no mu nzu y'uburetwa. 9. Nuko mbakiza amaboko y'Abanyegiputa n'amaboko y'ababarenganyaga bose, mbirukana imbere yanyu mbaha igihugu cyabo. Ndababwira nti, ndi Uwiteka Imana yanyu, mwe kubaha imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko mwanga kunyumva. 11. Nuko marayika w'Uwiteka araza yicara munsi y'igiti cy'umwera cyari muri Efura kwa Yowasi w'Umwabiyezeri. Umuhungu we Gideyoni yasekuraga ingano mu muvure bengeragamo vino ngo abizihishe Abamidiyani. Marayika w'Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyambaraga we, ugira n'ubutware. 13. Gideyoni aramusubiza ati, mutware, niba Uwiteka ari kumwe natwe, ni iki gituma ibyo byose bitubaho? N'imirimo ye yose itangaza irihe? Iyo basogokuruza batubwiye ngo Uwiteka niwe wadukuye muri Egiputa, ariko noneho Uwiteka yaradutaye, yaratugabije Abamidiyani. Nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati, genda uko izo mbaraga zawe zingana. Haleluya. Ukiza Abisirayeli amaboko y'Abamidiyani, si jye ugutumye? Gideyoni aramusubiza ati, ariko Uwiteka, Abisirayeli n'abakirisha iki? Iwacu ko turi aboroheje mu muryango wa Manase, nkaba ndi umuhererezi mu nzu ya data yose. Uwiteka aramubwira ati, nukuri nzabana nawe kandi uzanesha Abamidiyani nkunesha umuntu. Haleluya. N'ababyeyi yaratubambiwe, n'abakobwa ntabwo yaturetse ku musaraba. Yarabambwe turabamburwa umwami w'abami, amushima n'abagabo yarababambiwe, n'abasore ntabwo yabaretse ku musaraba. Turashima umwami w'abami yaratubambiwe ku musaraba, yarabambwe turabamburwa umwami w'abami turamushima. Furaha asubuhi ya leo. Nejejwe n'Imana mu
mutima wanjye nafurahishwa na Mungu ndani ya roho yangu kuko yanyemereye aka kanya, kwa maana ameniruhusu kwa saa hii. n'umushumba w'itorero ndamushimiye. Nashukuru mchungaji wa kanisa. Imana imumugishe. Mungu ambariki. Haleluya. Amen. Mugira ngo ibi bintu biroroshye, Hivi vitu haiko vyepesi, ibi bintu birakomeye. ni vitu vya nguvu. Iyo uhagaze imbere y'abamama bangana gutya, Ukisimama mbele ya wamama wapata ugahagarara imbere y'abapapa bangana gutya, unasimama mbele ya wababa wapata ndetse bamwe na bamwe bakurusha n'ubumenyi, hapana wenyewe wanakushinda na kuelewa, ni ubuntu bugeretse ku bundi. ni neema zaidi ya ingine. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Dawidi ngo hari ikintu kigeze kumunezeza, Daudi akafurahishwa na kitu, ngo kumubwira gusa ngo najye mu nzu y'Imana. kumwambia tu aingie mu nyumba ya Mungu. Haleluya. Amen. Uwo mwanya bamubwiye kujya mu nzu y'Imana, Wakati wamemwambia kuingia mu nyumba ya Mungu, ngo bikamunyura kuruta kujya kuba mu nzu y'abakomeye. Furaha kushinda kwenda kuona watu wa nguvu. Haleluya. Amen. Ujye unezerwa nibakubwira ngo hari umunsi twateguyeho kujya mu nzu y'Imana. Kuwa nafurahia wakati wametayarisha siku ya kuingia mu nyumba ya Mungu. Haleluya. Amen. Tumaze gusoma ijambo ry'Imana, Tumeshasoma neno la Mungu, ritubwira, yenye ametuambia, ridukangurira yenye ametuamshia kwibuka ineza y'Imana, kukumbuka wema wa Mungu. Haleluya. Amen. Iyo ngeze ku neza y'Imana, Nikikumbuka wema ya Mungu, njya ngira ama emotion. najisikia ka emotion. Haleluya. Amen. Nasanze ineza y'Imana itarobanura ku butoni. Hii wema ya Mungu haibagu wake. Nasanze ineza y'Imana itareba ku cyubahiro. Wema wa Mungu haionake kwa heshima. Nasanze ineza y'Imana itareba ku myaka umaze. Wema ya Mungu haionake miaka ambayo umemaliza. Nasanze ineza y'Imana itareba inkomoko yawe. Wema ya Mungu haionake mahali tumetoka. Haleluya. Amen. Nasanze ineza y'Imana Kutaka hii wema ya Mungu igirira neza uwikwiye kugirira neza. anatendea ile angetendea mema. Haleluya. Amen. Twasomye ijambo ry'Imana muri Yosuwa, Tumesoma kitabu cha Yosuwa, ibice 24 umurongo wa 20. sura 24 mstari wa 20. Ritubwira ukuntu Imetuambia jinsi ngo Abisiraheli, Waisraeli, ubwoko bw'Imana yitoranyirije, taifa yenye Mungu amejichagulia, ngo Uwiteka yabakuye mu gihugu cya Egiputa, Mungu akawatosha mu nchi ya ubwo Misri. bakoreshwaga imirimo y'uburetwa, Walikuwa wanafanya kazi ya ubwo utumwa, bakoreshwaga imirimo y'agahato. walikuwa wanafanya kazi za makazo. Uwiteka ngo abakura muri icyo gihugu, Mungu akawatosha mu ile nchi, amajije kubakura muri icyo gihugu kisha baramwibagirwa. kuwatosha mu ile nchi wakasahau Mungu. Haleluya. Amen. Uwiteka arababwira ngo nimwibagirwa, Mungu akawaambia mkisahau, mukibagirwa ineza nabagiriye, nasahau mema nimewatendea, mukibagirwa ukuntu nabakuye mu maboko y'abanyamahanga, nasahau jinsi nimewatosha mu mikono, mukibagirwa uburyo babahekeshaga imitwaro iremereye, munasahau jinsi walikuwa wanabebesha mizigo ya uzito, mukibagirwa ineza yanjye, munasahau mema yangu, ngo nzabahindukirana, nitawageukia, ngo mbagirire nabi, niwatendee mabaya, ngo nubwo nari narabagiriye neza. hata nilikuwa nimewatendea mema. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndagira ngo iki kintu mucyumve neza. Nataka hiki kitu kisikie uzuri. Abavuga butumwa benshi ntabwo kugirirwa nabi n'Imana bajya bakunda kubivugaho, Waevangeliste wengi wasemake kutendewa mubaya, kubera ko bijya bibazanira icyangiro kuri bamwe na bamwe. juu natumake naleta chuki kwa wamoja na wamoja. Haleluya. Amen. Ariko nagira ngo mbabwire, Lakini nataka niwaambie bashumba, wachungaji, bakozi b'Imana, watumishi wa Mungu, nimubwize abantu kuri, mwambie watu kweli, mubabwire ko kudakorera Uwiteka no kwibagirwa ineza bagiriwe, kwambia kutotumikia Mungu na ko bizabahindukirira nabi, atawageukia mubaya, nubwo Uwiteka yari yarabagiriye neza. hata Mungu alikuwa amewatendea mema. Haleluya. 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 Uyu munsi tugenda turwana intambara zimwe na zimwe, Leo tunapiganaka vita zimwe na zigenda zimwe, zituruka mu ngaruka zo kwirengagiza ineza y'Imana. vita za kutokea vya kuacha vya Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana itugirire neza. Mungu atutendee mema. Imana ikugirira neza, Mungu anakutendea mema. ikaguhereza akazi. Mungu anakupa kazi. Ijambo ry'Imana ritegeka gutanga icya 10. Neno ya Mungu inaamuru kupana moja ya 10. Satani akakwegera, Shetani anakukaribia, akakwereka ko icya 10 ari amaturo y'abashumba, anakuonesha kwamba moja ya 10 ni sadaka za kandi wachungaji. tubisoma mu ijambo Na ry'Imana. tunasomaka maandiko, Urimo urakurura umuvumo, uko na kokota laana, ariko Uwiteka we yari yakugiriye neza, lakini wa milele alikuwa amekutendea aguhereza mema, akazi nk'uko wari wagasabye, akakupa kazi kama vile ulikuwa ariko umeomba.
wirengagiza kongera kugarukaho agakuye, ukasahau kurudia kwenye ulitosha kazi. Haleluya, Amen, haleluya, haleluya. Ibi bintu byabaye ku Bisiraheli, Hivi vitu vilifikia Waisraeli ubwo Uwiteka bavanaga mu gihugu cya Egiputa, wakati Mungu aliwatosha mu nchi ya Misri. ubwo bari barimo bagenda bava mu gihugu cya Egiputa, Walikuwa wanatoka mu nchi ya Misri, ubwo baragenda, wakaenda. ubwo Farao bari inyuma bakurikiye Farao yuko nyuma yao anawafuata n'amagare n'amafarashi, na vinga na mafarashi, agira ngo abagarure mu gihugu, kusema barudishe mu nchi yake. Haleluya, Haleluya. Abisiraheli nabo muri uko kwiruka bahunga Farao, Waisraeli kwa kukimbia Farao wahinguka ku nyanja itukura, wakakaribia bahari ya Shamu. Haleluya. Amen. Ushobora kubura aho hagati, Unaweza kuwa uko pale katikati, ushobora kubona ingabo zikiruka inyuma, unaweza ona jeshi zinakimbia, uzinga aho urimo kujya hari inzira, unawazia kwenye uko unaenda kwa njia, wahagera naho inzira ukayibura. sasa unafika pale unakuta na njia hapo. Ariko Abisiraheli bari bameze, Ndio vile Waisraeli walikuwa. Haleluya. Amen. Aho ndashaka kubereka imbaraga z'Imana. Nataka niwaoneshe nguvu za Mungu pale. Inyuma Farao wari bakurikiye, Nyuma Farao mwenye alikuwa anawafuata. nasomye ijambo ry'Imana rirambwira Nimesoma maandiko ngo katika Uwiteka yakuye inziga ku magare Mungu akatosha vinga y'Abanyegiputa. Haleluya. Amen. Yakuye inziga ku magare y'Abanyegiputa birukankanaga Abisiraheli. Haleluya. Amen. Hanyuma arangije, Kisha inyanja yari bari imbere, bahari yenyewe ilikuwa mbele zao. Uwiteka agikuraho inziga ku magare, Mungu kisha ngo amagare yakururutse ngo biruhanyije. shinga zikaenda pole pole. Haleluya. Amen. Aho ni hahandi ubona byatogose, Pale ndio kwenye unaona vitu, ukabona umuriro wakwakiye. unaona moto umewaka kabisa. Haleluya. Amen. Ukabona rwose ugiye gutsindwa, Unaona nataka shindwa, ukabona rwose nta butabazi buhari, hakuna hata msaada yoyote. wajya kubona ukabona hari uko Uwiteka byoroheje. Kisha unaona Mungu anavifaa Burya vyepesi. ni inziga bakuye ku magare Pale Mungu y'Abanyegiputa. anakuwa ametosha vitu kumakinga. Haleluya. Amen. Ngo yakururutse aruhanyije, Kinga zikaenda pole pole. bituma hagati y'Abanyegiputa n'Abisiraheli Ikatuma katikati ya hajyamo akanya gatoya. mukaenda espasi ya kidogo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uwiteka arangije ngo inyanja y'Abisiraheli, inyanja itukura yari imbere y'Abisiraheli, Kisha Mungu akakamata ile bahari yenyewe ilikuwa mbele ya arangije Israeli, ayipasuriramo kabiri. akaipasula mara pili. Haleluya. Amen. Ngo banyura mu nyanja, Wakapita ndani ya bahari, ngo humutse hasa nkaho kugenza amaguru ahantu humutse hatigeze hagera ilikuwa n'inyanja. nakauka sa kwenye kukuwahi kuwa bahari. Haleluya. Amen. Ese niyo waba utagira amaso, Hata usikuwe na macho, icyo nacyo ntiwakibona. kile hawezi kiona. Ibyo nabyo barabikwigisha, Vile navyo ni vya kukufundisha, ibyo nabyo barabikubwira. vile navyo ni vya kukukumbusha. None se nta gihe Hakuna wakati byari bikumereye gutyo, bilikuwa nguvu safi, ukabona inyanja unaona ile bahari icitsemo kabiri imbere yawe. imekatika mara pili mbele yako. Ibyo se nabyo tubikubwire. Vile navyo si Nta tukukumbusha. gihe birukanye umwana ku ishuri, Hakuna wakati walikuwa ubona ugiye guseba muri karitsiye, ukaona nataka pata haya ukabona minerivare irabonetse. ukapata minervali ya mtoto. Nta gihe wari umanitse imbabura se, Hakuna wakati ulipanika mbebula, ubona abana bagiye kuburara, ukaona watoto wanatara na njala, ukabona hari umuntu ukomanze, ukaona kuna mtu anagonga, ukabona hari ikintu akuzaniye. unaona Mungu analeta kitu. Ibyo nabyo babikubwire. Vile vyote ni vya kukukumbusha. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngibyo bintu nimubyibagirwa, Vile vyote mukabisahau, ukibagirwa iyo neza Imana yabagiriye, sahau ile mema Mungu aliwatendea. Uwiteka azabahindukirira Yeye atawageukia, abagirire nawe awatendee vibaya, nubwo yari yarabagiriye hata alikuwa neza. amewatendea mema. Uyu munsi Siku ya leo hari ingaruka turimo kuko konsekansi za tuko ndani zo kwirengagiza ineza y'Imana. ya kusahau mema ya Mungu. Ushaka ko Imana ikugirira neza, Unataka Mungu kutendee mema, zirikana ineza y'Imana. kumbuka mema ya Mungu. Ushaka ko hari intambwe iguteza, Unataka kupigisha hatua, ndagira ngo unyemerere nataka nikubalie, uzirikane ineza y'Imana. ukumbuke mema ya Mungu. Haleluya. Amen. Abisiraheli rero bamajije kwambuka ya nyanja itukura, Waisraeli kisha kuvuka ile bahari ya Shamu, ngo baragiye wakaenda baba bibagiwe wakasahau, ya neza y'Imana. wakasahau yale mema ya Mungu. Haleluya. Amen. Bamajije Kisha kuyibagirwa, kusahau ile mema, Uwiteka bateza icyo bise inzoka. wamiliani akawatumia nyoka Aho muri ubwo butayu mwile jangwa, havuka inzoka impande zabo, nyoka zikazaliwa pembeni ya bahari, imyobi impande zose, hepfo imbere n'inyuma, zikazaliwa zikatokea fasi yote pande inzoka zote. zibahukamo.
nyoka zikaanza utawala. Haleluya. Amen. Aha ngiye kubabwira agaciro k'umushumba. Hapa nataka kuambia thamani ya mchungaji. Haleluya. Amen. Niba utaruzi icyo umushumba amariye ubuzima bwawe, kama haujui Kenya mchungaji anafalia maisha yako, uyu munsi umbabarira ubyumve. leo nikubalie usikie. Izo nzoka zimajije kuza ku Bisiraheli, wakati zile nyoka zilikuwa mu Israeli, kubera yuko bageze aho ngaho bamaze kwambuka inyanja itukura, juu amekuwa amevuka ile bahari ya Shamu, bibagirwa ko Imana ari ibambukisha. Wakasahau kwamba Mungu ndiye amewavukisha. Uwiteka aboherereza inzoka, Mungu akawatumia nyoka. Izo nzoka muri uko kubahuka maze ikabarya, zile nyoka wakati zilianza Musa arangije arataka. Musa kalia. Haleluya. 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 Arataka aravuga tuwiteka we, akamsema abantu bazagira ngo iki, watu watasema nini, ubwoko bwawe wironkeye, taifa yako umezichama, nibushirira muri ubu butayu, bazabona kuri Imana y'inyamwaga, wataona kama uko Mungu mtenda mabaya. Haleluya. Amen. Uwiteka yumva gutakamba kwa Mose, Mungu akasikia kilio cha Musa, arangije aramubwira, kisha akamwambia ngo nashushanye inzoka, aseme atengeneze. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Aramubwira ngo nzo kuyimanike, panike ile nyoka, umuntu uzajya ararama akayirebaho, atakuwa natituma macho yake, atakuwa napona. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Urumva umumaro wa Mose, unaona thamani ya Musa, urumva umumaro w'umushumba, unasikia thamani ya mchungaji, urumva umumaro wa mama wacu uhora hano kuri iki gicaniro, unasikia thamani ya mchungaji mwenye na. Haleluya. Hari inzoka, kuna nyoka, hari uburakari, kuna hasira, umushumba wacu ahora kumira, kuna hasira mchungaji anatutoshaka na nyama. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iyo ubona byanze ukaza ukamusaba ukamubwira mushumba, uko nakatana na kuya na mkutu, noneho ndabona nibizi uko nabigenza, naona nimekosa kya kufanya. Haleluya. Amen. Yashenyesha gusengera, ile ombi yenye na kuombea, yagufatira, ile wakati anakukamata kibimanitse, ile nyoka yenye na koke imepanikwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Ariko ikibabaje, lakini kia huzuni, abantu ntago bareba inzoka batu imanitse, habaona kile nyoka ya kupanikiwa, ntago abantu bari kureba aho agakiza kari, batu habakona kwenye ukovu hii, bitaye aho inzoka zirimo guturuka, beba konaona tunyoka kwezi kona tokea. Haleluya. Amen. Ukireba mu mwobo, wakati uko naona mashimu, ukireba aho inzoka ziri guturuka, wakati uko naona kwenye nyoka ziko natokea, ntushobora gukira uburibwe bwazo, hawezi pona ile maumivu ya nyoka. mvuze ijambo rikomeye, Nimesema neno ya nguvu. ugihanga amaso, wakati ungali naona aho uburibwe buri guturuka, kwenye maumivu iko natokea, ugihanze amaso, wakati uko naona aho intambara ziri guturuka, kwenye vita ziko natokea, ugihanze amaso, wakati uko naona aho ibibazo biri guturuka, kwenye shida ziko natokea, nta butabazi buhari, hakuna kusaidiwa yenye iko. Haleluya. Amen. Biragusaba kurarama, inakuomba uone juu. Haleluya. Vana amaso aho urimo kureba, tosha macho kwenye uko naona, rebaho igisubizo kiri, ona kwenye jibu iko, rebaho igisubizo kiri, ona kwenye jibu iko. reka guhanga amaso, acha kuona aho ibibazo biri, kwenye shida ziko. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndimo ndababwira, niko nawaambia kuzirikana neza y'Imana, kukumbuka wema ya Mungu. Umunsi umwe, wakati moja nigeze kuzirikana neza y'Imana, nikakumbuka wema ya Mungu. Kuri uyu munsi ndabyirata, hakika leo nabijivunia. Haleluya. Amen. Iyo wazirikanye neza y'Imana wumva uri fieri, ukakumbuka wema ya Mungu unajisikia uri gusenga wumva uri fieri, wakati kuna Mungu unajisikia ikibazo kije wumva uri fieri, wakati shida na kuona unajisikia uri kubwira Imana uko bikumereye wumva uri fieri, Mungu byangizi biko nasikia ko hari igihe wayizirikanye. Juu kuna wakati ulikumbuka ile mema. Ndibuka igihe kimwe, nakumbuka wakati mmoja wa mwana wanjye yitaba Imana, ule mtoto wangu wakati alifariki, nukuri navuze Imana neza, hakika nikatapa Mungu. Haleluya. Amen. Hari umuntu wavuze, kuna mtu alisema ngo ariko lakini ubundi ubaye joli, ukakuwa joli, wabuzwa n'iki kuvuga neza Imana? unaweza kosa kumtapa Mungu waye. Haleluya. Amen. Ubwo yavugiraga igihe mpagaze mu uyu mwanya, alikuwa anasemea wakati ninasimama ndani, ariko yirengagiza mbere y'iki gihe, akasahau mbele ya hii wakati bishaririye,
bilikuwa buchungu. Ko nabwo nayivuze. Nilimusema Haleluya. Amen. Imana irashaka kwivuga neza urwaye. Mungu anataka umtape wakati uko mgonjwa. Irashaka kwivuga neza uri muzima. Anataka umtape na uko mzima. Irashaka kwivuga neza ukize. Anataka umtape wakati uko irashaka kwivuga neza ukenye. Na anataka umtape wakati uko mumwasi. Haleluya. Amen. Ibaze ku murambo w'ifura yawe. Waza ku maiti ya mtoto wako wa kwanza. Ugafata Biblia. Unakamata Biblia. Imana ni Imana. Unasema Mungu ni Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ntabwo mbeshya. Hakika siko nadanganya. Mfite hano abahamya babihamya. Niko na washuhuda babihamya. Hejuru y'umurambo w'umwana wawe. Juu ya maiti ya mtoto wako. Ukavuga ngo twabwiriwe uri Imana. Tukishinda njala uko Mungu. Ukavuga ngo twariye uri Imana. Unasema wakati tunakula kwa uko. Ukavuga ngo twapfushije uriyo. Kufisha uko Mungu. Kandi tutanapfushije uriyo. Na hatukukufisha ungali Mungu. Haleluya. Ndabihamya kuri Imana ibyo ukora byose Mana birabyemeza. Ndabihamya kuri Imana ibyo ukora byose Mana birabyemeza. Haleluya. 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 Raisa. Haguruka. Simama. Ko nahamije Imana hejuru y'umurambo w'umwana wanjye. Nilishuhudia Mungu juu ya maiti ya mtoto wangu. Mubari baharinze ko yarahari. Huyo alikuwaka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yicarira Imana imumugisha. Ikala Mungu akubariki. Haleluya. Amen. Imana ni iki dushakaho? Mungu nini njoo anatutaka? Nagishaka ko tuyishima twadamaraye. Hataki tumshukuru na tumefurahi. Haleluya. Amen. Iragushaka kuyihamya no mu muriro wako. Anataka mshuhudie ndani ya Mungu. Abantu barashaka gukorera Imana baparitse amamodoka. Watu wanataka watumikie Mungu. Abantu barashaka gukorera Imana bari mu mazu y'ibitabo. Watumikie Mungu wakati wako manyumba za muziki. Abantu barashaka gukorera Imana bambaye superi wa gisa. Wanataka watumikie Mungu wanavaa. Abantu barashaka gukorera Imana bambaye bazerisha. Watu wanataka watumikie Mungu na wanavaa baze. Abantu barashaka gukorera Imana bambaye amakostime. Watu wanataka watumikie Mungu wakati wanavaa baze. Igihe wambaye ibiraka. Hata wanavaa na vya bilaka. Dodadoze n'intoki. Nashonewa na mikono. Yibwira ko utigeze uyitakariza icyizere. Kama hawamupotezea matumaini. Yibwira ko ishoboye. Mwambie kwamba naweza. Yibwira ko ibashije. Mwambie kama naweza. Nayo nibona. Naye akaona. Uyu muntu arampamya ko nshoboye. Huyu mtu ananishuhudia na wewe. Kweli ntacyo ndamukorera. Na siyamtendea kitu. Bizayitera gukora. Hakika Mungu atatenda. Haleluya. Amen. Nige gutereka Imana. Nige kuyikorangiza. Jifunze. Nige kuyitera gukora neza kuri we. Mujifunze kutuma. Haleluya. Haleluya. Amen. Nibyo nababwiraga ubushize mbabwira ku mwana wamize igiceri. Nje niko naambia ku mtoto mwenyewe nimezaa kichele. Uyu munsi nakibazaniye. Leo nilikibaletee. Haleluya. Amen. Tuvuga Imana ifite ibimenyetso. Tunasema kama Mungu mwenyewe iko na alama. Imana ifite ibihamya. Mungu mwenyewe iko na mashuhuda. Aka gatambaro ikitambala nigeze no kubivugaho. Niliwahi na kubisema. Ni muganga wakiriye n'iki giceri. Ni muganga njye nitiriaka iki ntabwo njya nkajugunya rero sikitupake kuko byose biri mu bihamya. Byose biko mu shuri. Haleluya. Amen. Imana nikugirira neza. Mungu akakutendea. Ukajisiranganya ibimenyetso. Alama. Haleluya. Amen. Hari abatemezwa n'ibyo uvuze. Kuko benye abayitikake bakemezwa n'ibimenyetso ariko banaitika juu ya bakemezwa n'ibihamya. Banaitika juu ya. Haleluya. Cya giceri ngiki nakizanye. Kile kiceri ndio kilimekileta. Ngiki cyari cyarasaziye mu mubiri w'umwana. Kilikuwa kimezekea mu mwili ya mtoto. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Impande zose mu kirere. First pande zote muone iki kiceri. Igiceri cyari gishya. Iki kiceri kilikuwa kia mupya. Ariko cyagize ubwo gisazira mu muntu. Lakini kafika wakati kikazekea mu mtu. Kivamo nta ngaruka gisize mu mubiri w'umuntu. Ikatoka bila
ushaka ko Imana ikwereka? Nini ndio nataka Mungu akuoneshe? Ni iki? Ni nini? Ngo mwana w'umuntu we, Mwanadamu, ngo nakweretse icyiza n'iki? nilikuonesha kizuri na kibaya. Nta cyiza Imana yagukoreye. Hakuna kenye Mungu alikutendea. Nta mazima nirampa. Nta mazima nirampa. Nta modoka Imana irampa. Mungu hayanipa manyumba, hayanipa magari. Ntacyo mfite cyo kuvuga. Sina kia kusema. Uwo mwuka uhumeka, Ile pumzi yenyewe napumua ni ineza y'Imana ni ikomeye. wema wa Mungu. Amen. Amen. Nabaye muri sehashika, Nilikuwa msehashi. umwana wanjye ahumekera muri bomboni, Mtoto wangu alikuwa anapumzika muziki. arira muri sonde. Jene anakuja msonde. Nari kubyishyura ngahe? Ningelipa ngapi? Haleluya. Amen. Wari imyaka umaze uhumeka, Sabuna miaka yenyewe namaliza ukipumua. ngaho Uwiteka reka guhe fagitire. Acha basi Mungu akupe faktiri. Urishyura iki? Utalipa nini? Ufite angahe yo kwishyura uwo mwuka uhumeka? Uko na ngapi ya kulipa ile pumzi yenyewe napumuaka? Ariko kabungu Uwiteka ntacyo arankorera. Unasema hakuna kenye Mungu Nutekereza kuri guhumeka byonyine, ukawaza jinsi uko napumua hiyo peke, uzahaguruka umuvuge. utakuwa nasimama mtape Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Ufite impamvu zo kuvuga Imana. Tuna sababu nyingi za kumsema Mungu. Uwaguha mikoro ngo haguruka, Wakukupa mikro sema usimame. ni ukuri wavuga tugafasha. Hakika unaweza sema tunasaidia. Ariko ubuzwa n'iki kubikora? Lakini nini njoo natuma usiseme? Ese wabuze tere yo kubivugiramo? Ushaka kosa kwa kuvisemea. Nge nageze aho njya mu muhanda, Nilifika kwa wakati nikaenda barabara. nkajya ngenda mbibwira abo mu muhanda. Kwa nenda naambia watu wa barabara. Ntabwo ari ngombwa kuza hano kuri Mazaba, Haiko si ngombwa gusaba agatuti. haiko kuomba tama za Bwana. Haleluya. Amen. Haguruka ubivuge. Simama ubivuge. Ibyo byonyine birahagije. Hiyo pekee na tu. Ibyo birahagije. Aho Uwiteka agejeje birahagije kugira ngo uhaguruke ubivuge. Ibyo birabaye. Vile natosha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Minota yanjye irarangiye, Miniti yangu inaisha, ariko turi kumwe. lakini tuko pamoja. Mfite umukoro wo kuvuga neza Imana, Na devoir ya kumtapa Mungu. nawe ndabikurarikiye. Naona kualikia. Nugira naho utegura ukampamagara ngo nze mbivuge, Ukatayarisha nafasi ndabifite byinshi muri stoke yanjye kwa nabia mingi mstoke byo yako kuvuga neza Imana. ya kumtapa Mungu. Hanyuma we nubyihorera, Kisha ukaacha. ijambo ryatubwiye ngo izaguhindukirana. Neno imetuambia atakugeukia. Girire nabi Akutendea mabaya. nubwo yari yarakugiriye Hata alikuwa neza. amekutendea mema. Mukomere Imana yacu amashyi. Amen.